Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Host Arthur Malua. Today I'm joined by Honorable Noel Lipipa. Honorable Lipipa, welcome. Amalawi kulikonse komwe muli, kulikonse komwe mumatimvera, ino ndi DPP podcast. Paja pa DPP podcast timakhala tikuzukuta kukambirana nkhani zomwe zamanga nthenje dziko lathu la Malawi lino. You know, issues that are affecting everyday Malawians. Ndi chifukwa chake DPP podcast inakhazikitsidwa. Sitinangoitana Honorable Lipipa okha, tizikhalanso tikuitana wina aliyense, mamembala achipani, akatakwe, akadaulo pa mafield osiyanasiyana, kaya ndi maloya, kaya ndi engineers, kaya chairman kumene ya munsika pakamba apa tamvesedwa kuti nsika wakamba ufuna kugulisidwe muli monsepo koma ndisathe mawu. Let me briefly introduce our guest today, Honorable Noel Lipipa. Honorable Noel Lipipa is the sitting MP for Blantyre City South constituency. Apart from being a politician, Honorable Noel Lipipa is an accountant, holds an MBA, and is currently doing his PhD at MUBAS in strategic management. Pajaso tu nimamva kuti mapanga ma business. Sichoni? Mungaja, what are your interests and fields? Kwambiri ndi makulitsa makwala mzipatala ndi chicho simula pezeka mchipatala. Kumaso kachenji kakatsala basi timayang'ana mamangati nyumba kumaona kuti tikoza kupanga develop bwanji mali kunoko, so kwambiri business amene timapanga ndi amenewo. Zanu tozikuoneka kuti zikuyendatu. Well, zimayenda so kutengera ndi mmene economy ilili. Kwa panopa economy inakangati nazondoka, so zimaoneka ngati zikuyenda fena ndi mina ndalama zambiri tinasunga kale mbuyomu. Komano kuti panopa sukuti tikupangaso ndalama inake yanyowani. Mwati economy atali yazondoka. Ndifuna ke tumangokuona ni muli ku BNC mupanga majowajowa business mwina tilimbize tu maganizo sakale mwana think majowajowa ndofunika chabuda na udusana yambe mtu tsiku lako zonetsetsa unena kuti uli physically fit komanso zimathandiza kuti ukhale ndi ubongo wabwino, which is good for your health. So zimezo nditu baba pakata budget mjira chakumwa that's the mbinu za basi mukonda muzimezi timakonda noza majowajowa mwati mlandira Yesu baba ndiye anabwana zakhazikira Yesu nkani yabwino nthawi manager machuka kuti nokse pano I think ndi umamva anthu ati President Putin Malawian Barack Obama, which na nokse anali wachakumwa kapetita tine kuti nokse ndi dzina limenda kula nalo komano kwambiri anthu amata Obama wakumalawi ndetsuna lake napita kukacheza pamalo ena ndi napeza nyamata basa Obama ndilero sindipasana kali kosita ndakuza kuti osamugunda amene ndi Putin ndakupolisa ndi President Putin amene zina litanalo apa ilo ndipo ndokopita kumva Putin President Putin ayi muzanu zili babwino komano iniyo ngati wachinyamata komanso mmodzi mwa atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive Party. Amalawi achinyamata kulikonse komwe ali omwe akutimvesera akufuna amve komwe tikuchokera, komwe inuyo mukuchokera ngati wachinyamata wa Democratic Progressive Party, komanso tikupita kuti. Is there hope for the Malawian youth? Mbuyo muja tinakhazikitsa ndondomeko za achinyamata amene tizikhalira nawo kunena kuti mwina amene anapita ku skulu akamaliza ngati ma intern tinayika pa 80,000. Lero ma intern akulandira 80,000 koma economy inasokonekera kale. Tikayang'ana ena amene timaona kuti mwina sanathe kupita ku sukulu ndi skulu tinayikira ma community colleges. Pano ma community colleges aja kulibe tsogolo limene likuchitika. Nde
mukandifunsa kuti kodi achinyamata tiyembekezere chani, ndikuona ngati unena kuti ndi mmene zikuyendera pano, ngati sitingasinthe achinyamata ambiri tingolimba mtima. Anawo kulimba mtima kwa achinyamata kumakhala kotani? Munthu ukakhala achinyamata umafunika ukhale ndi zida ziwiri. Number 1 ukhale ndi passport, number 2 ukhale ndi driving license, kuti mwina zikavutisisa kwambiri khoza kuolo katsija mwina kupita pa South Africa uzikagwira kuti ntchito pang'ono ena akamaliza South Africa jaolo kapite ku UK ku US azikapeza kukanga chepe, zikavuta kwambiri akhoza mayendetsa magalimoto. Ndimuona ngati lero kuti passport imene uipeze khangati chida cha ndege, passport yonso ndiyo sokonekera. Driver's license imene kuti kadi chaipezeke chipwiri chili chokhachoka. Kumene kuti tikanena kuti chabwino achinyamata tipatse lakhaye ndi hope yake pene kuti chosera pati. So dziko la anthu ambiri ndamene achinyamata kumano I think adadzango kopeka kuti mwina tithamangire izi zimachitika. Leroli kuti ngalize achinyamata kuti pali hope ndi mmene tazimikitsira tulo ndakale kumambira uchiona kuti dziko linazondoka. Ndi chinthu chikazondoka nthawi zambiri chimakhala kuti chikagwa. Ndi chikamanga konfuno panga prepare achinyamata takakulu chinthu kuti ukapofomoka. Ndi timati mukhale bwino mati brace for landing. Makhalidwe ake samakuza crash landing. Landing yake ndi crash. So kulibe hope ya achinyamata panopa. Khoza manena kuti ayi kuli nifi yupereka ngongole koma ngongole za nifi zimene zoperekedwa masiku ano zikumayang'ana nkhope. Kudawa kuchokera reality. Amasapota chipani chanji. Ndizomvetsa chisoni. Kuti mukayang'ana muona kuti ayi mwina ukhale kapena kuchokera ku Central Region ndamene ungathe kuti ulandire. So program imene ipanga yoti ithandize achinyamata yambano kuoneka kuti yalowa kwambiri political, ikuoneka kuti ndondomeko yake yeniyeni yoti ithandize singabwere chifukwa chonena kuti tayiwononga program izi. So achinyamata tatsala ndi miyezi 9 tipange maganizo mwanzeru kunena kuti kodi tingabwerere machifati ngati sitingakhale ndi ma community college tinapangacha komanso ngati sitingaganizire ma interns amene abwera pali mavuto ambiri tiyembekezere kunena kuti kukhala chipwirikiti. So nthawi zambiri ananenapo anthu ena mbuye mukuti ask not what the country should do for you, ask what you can do for your country. Very true. Ndi mwina ndi mmene zilili pano kuti tauza chinyamata kuti ayi amalawi akupangiranisa kuti anthu ambiri amene akulowa maudindo otsogoleri alibe mphatso ya utsogoleri. Kumata akalowa kumakhala kuti apeza mwayi onera akapange ndrama iwo ndakubanja awo kuti kodi utumiki watumikira anthu uyenera kukhala otani. Ndi mavuto tidakali nawo ndithu. Mwayankhulatu dziko likupita kupompo. This is a crash landing. We have to brace ourselves. Koma inuyo sopano as a member of parliament, a senior leader in the Democratic Progressive Party, what measures are you going to put in place so that when DPP comes to power, the youth should enjoy, the youth should feel that Democratic Progressive Party is for Malawian youth and all Malawians at large? Like I earlier said, I think in Chichewa is that we already had plans and we are going to revive those plans for the youth. Our main focus is youth and women empowerment. Chapino? And we laid out plans that we are working. Kumano kuti kuti anhana amedwa ngona mizido izmezo zimene nakhala bwino tonje lero mala chinji achinyamata wazona okha anaona kuti anasankha vumbwe kusiya mkuu anatipusisa kwambiri zonse zimene amatoli zili ngati magaya ena akakhala kufuna baby apeza amachekenera kwambiri amaiwala chinthu chimodzi kazo chakakopeka nawe kuti no ukakwanitse zimene umanama zicha zimavuta. I think chaubwino ndikukutenga mmene ulili kuti naye zimene ndingakwanitse ndizi ndo kanyamata ambiri amakhala mavuto kumana tayi mkazi wanga ndiovuta kuti ya muna mulonjeza kuti ino mamuonesa kuti pena pake ino ndoti kashi mwinayo mavuto palibe
Wantumba muli zero. Zimene zikuchitika pano ndende zomwezi ndimayesakasaka je nthawi nake tifatinaka kunapita program yake 2020 mu March atana tikavoteso ndinapita ku program ku Times kumene ndinkakauza anthu kuti zosakufotokozera napa zaboza sizingatheke ifeyo tili kumphika antikuwuzani kuti mphika uwu anthu amene chakudya chingakwana tipike maximum 400 tikaonjezera mwina 410 wina akakuza kuti mphika umene ukhoza kwana anthu 1000 akuna mizana ndende zimene zinanena nthawi imeneyo ndende zimene zikuchitika pano amakhala ena amango yankhula osadziwa kuti boma limayenda basi basi ya nyamata lapulapu basi lapulapu too much kupasani kuti muyendese ndeti makhala ndi chitsanzo chimene magwisa ntchito kwambiri chonena kuti mudzaona matawuni ngati mene kuli kuno ku Blantyre na Miwawa muona paseripo mukatuluka huko Sunnyside ndimadalonera kuti kuli nyumba zabwino zamangidwa makono omwe ngati muyang'ane galimoto imene makasiya Mchenga imene makasiya Njerwa kumeneko chimakhala chigalimoto choyena kuti wani chilibe ulo tanki ya mafuta amaja kukali chigumu mwanyamulira chimakhala kuti chilibe ulo breki chikamasesereka mutama anyamata amaponya mali chilimu kumayi bangisa kuti bange slow down kumayi makayima nditu pene akufuna driver imakaibe ma indicator anthu amaja wapereka masipi uchocho ndimanja kukodera ukakaita kuti imakayo kuti ndichipwiri kiti koma kumpasa munthu wina amakuza tayi imene singaita koma ena amayendesa gamoto yake ili yomweyo ndimene dziko la Malawi ili kuti ena dziko ndingati imene chimati chigamoto chanjenga kuti ena ake chigamoto chanjenga sama kuyendesa wina aliyesi kuti chigamoto chanjenga ndeti kuma kuinda ka draw factory paka na wina akana ipanga kuti chawakanika chigamoto chanjenga sindi mawe sasuina leso kuoteka kubasi ndiyendesa gamoto iyo umayenera kuti kuti gamoto chanjenga imayenda bwanji break ndipo nda bwanji chakuti ndichipanga bwanji ukuyipitisa ku service ndimagamura amene adalilika ndamene atimangira nyumba zonse amkaona mabuilding amangira mtauni ka National Bank yajani zamagamura zambiri zimene zimakasiya Mchenga zamagamura zake zina zimene ati chigamura cha Mchenga chopanda mabreak chilibe vini malayi chilibe yonse olapolisi anatopanazo kuchigwira azawata chichingo chisiyani wakumpasa munthu wina akuza kuti gamura imene singakwanise ndemwati Malawi ndi chigalimoto cha Mchenga Malawi ndi chigalimoto cha Mchenga chimafuna kukhala ndi munthu odziwa ndikoza uchiyendesa chomwe ichi chikapanga develop ndipo anthu adzipindula nacho tauni itukuka kwa chili chomwe ndi Adanox inuyo mukaona landscape mene ili leadership landscape who is that right person apapa nkono ifetu kumakuwa kunena kuti ndimene zili Malawi akuti bwanji tibwerere kuja kwa APM chifukwa how do we define a good leadership? We cannot talk about development without talking about politics. So, if we want to talk about politics, there are some parameters we say, okay, under your leadership, for example, what was the interest rate? What was the inflation rate? How easy was it to attract investment into your country? What was the GDP, for example, and all those things? What was your national debt? Define it. I think our ndakatundu wawazuwavuta. Nde mukuti APM ndikatundu ngazi inflation APM inali single digit. Yes. Less than 10%. Our 8.1 or so, somewhere there. Our pano inflation inafika 33.4. Aja drop at 29 down mpanga mapokoso. Kuti like accepting good mediocrity is a level of living. Exactly. So it's unfortunate kuti tukozoma sangala kuti ayi abana inflation jetambo kugwetsa. Chimene kuitika ntoti chani mwina ndiforokoze mopeka ndekuti ine ngati ndi ndrama kandi 10 million kwacha ndine nayo chochita ndikaitenga kaisiya ku banki
leroli ndikuti ndalama ija chaka chikamata ikuluza value yake ndi almost 29% as of today, 30%. Umwe interest imene ndingathe kupanga ku ndalama imene mukakasungisa banki ndikasungisa banki sikukwana ayi. Ndikuti ndikuluza ndikuti muzapeza kuti simundipanga encourage anthu kuti azisunga ndalama. Olo anthu akasunga ndalama mchimbulimbuli adzapezeka kuti sikulina akulira. Tiyerekeze mwasangasanga. Thumba la cement inali pa 5,500 to 6,000. nthawi ya APM. Yes. Nthawi ya APM unasunga 10 million kwacha. Lero thumba lomwe lili pa 25,000. Ukagula matubaka. Ndikuti ulerekese kuti tinagula matubaka tinapanga mongo. Upeze kuti mwina so panopo zinati kulingo kulira to cement. Ndimangire tufanga simanga pano. Sindizamangazo. Olero nanelo mtengo wa galimoto achinyamata amene akuvutikira. Even kuti apange clear jute. Kuli kufinyatu kanyamako juisi watamo mulibe mokale kumandire kapinye ndi kuti katuluse akufinye kwa mbili bina nyamata opanga import magalimoto. Welcome back from the break. Nde Nox magambatu zambiri kuti panopa Amalawi tili ngati chigumu, moto pamwamba moto pansi. Anyamata wina aliyense, we can't even manage to import cars, we can't even do business. Komano mwanena kuti tibwerere ku proven leadership. Ena akumakamba atu kuti APM wakula, utsogoleriwu asire achinyamata. And here with me, wachinyamata, proven, accomplished, has a lot of business interest. Why follow APM? And why should other young people follow APM? Chifukwa mafunika kuti nzija mupatsane mnobwino. Na mukamuona APM ndipisa mwansanga nkhani imene chifukwa chona kuti anthu I think point iyi samadzaiona. APM amakonda kukhulupirira kwambiri kuti tigwire ntchito ndi achinyamata. Ananena amakonda kubwereza tezambirina kuti ifeyo ngati abusa tikhale kumbuyo tidzakankha achinyamata akuti adzikhala kutsogolo tidzayendetsa kumapanga guide 10 ndondomeko khale yote. Now if you see ndi munthu amene akufunitsitsa kwambiri kuti chinthuchi ndikamatoka ndasiya achinyamata. Madziwa kuti APM ndi president yekhayo amene anatengapo the youngest vice president ever anatenga chilima ali 40 years. Yes, I remember. Uzakhala untenga ku private sector straight. Malemu chilima may his soul rest in peace. Untenga straight bwera naye. That is there is palibeso chimene munthu angapange demonstrate chonena kuti amakhulupirira mwa achinyamata kuposa chimenecho. Lero ndilipo manthu amaisunga da afuna APM akazapita mungu akazakondesera zamba noti ali munthu abwino ife tifuna tikambe pano osati kulinga kaimene. Amalawi zimenezo timazikonda. Amazikonda. Amakonda kuyiwa maiwala dala. Now akwese sabe akutokera ife apanga teni muzwe mene mwana tamangani. Chipotana kuti munthu amkula akakhala pa chimene waona atakhala pansi olo mwana atayimirira sangachione. Wamkulu waona mvula zambiri. Muona hivi ni kwa America Donald Trump 79 years ambisana ndi Kamala Harris wa masiki takuti. Kuma America zakasankhwa ndani wakulu. Na yeso liteni tuchani Proven leadership. Zile zibana hizi. Zimeza chikekana mwa rumala kuno. Kwa basi. Baba boma sidi ndizo. Ichi chimakhato chipano chinese chilimbe. Mena ninazo. Chipwiri kiti grocery. Yes. Ife tufuna wankulu yokuti tikabeko nzeni. Famwe kumekuinze. Ku experience knowledge. Mungu jalo sumu. Yakula kumana kuno mmango dai aye mwangu. APM. Mene constitution ya dziko linoli imakonzedwa. Anthu mauti anabwera kudzakonzana wana suda na mirano ndi Malawi ya. Koma boma la America linanena kuti iwe
ndio dolo kwa bila constitution you are an expert takasiya ngayo uzibira kuti kumala konze zinthu sipesa ndikwana mmene kwa konze ziti zimenezi anazijebetsa kwera kuzatithandiza nawo kwanza so ndi anthu anena kuti mene nasangana pakalikanzo da ileyo ndikayang'ana papa mmene pali association yanga ikhale ndi ubunzeruko chifukwa kumene kungumene ndakapale nzeru ineyo ndikufuna chikuni cha moto kuti nanenso ndiyake moto ndiye ndinakawandikana ndi moto kuti ndikaupale pomwe ndikawandikana ndi phulusa soizanungu kulipulusa unati chikuni chinosunga moto chinosunga kukhalacho kukhala iposaptembas kwaipemelera chidakaimuto chidakaina popereka pachengata zimakhaza mlimbika amangotenga chikuni cha moto chija kuchikapo chachikulu chija kutenga ifeyo kakawisi ngokakhazikira pakamata 10 minutes mona kakawisi koma anasunga moto yona ndeyo tukono makamba panga timojeza kumana think mulungu anatikonda kuti ationetse kufunika kokhani munthu wankulu ndi nani now tinga agenda 2063 imene manena kuti okay machazi tikuyika nkha agenda 2063 silikane kuti anyamala tokhala khatibita chifukwa zinthu zina sikuzidziwa khaimo ndi anthu akuluakulu ochepa nimayika 20% anthu akuluakulu 80% akhali nyamala chokini chinatende chisogolo so anthu akuluakulu tikapeza kuti anthu osiwana wanthu amwana wapawa kuti munthu ali mumpite mukakhale nawo wapawa mupeza dali dagogo awo amapita amakatenga kucha nzeru akabwera amayi wa mesa kukatenga nzeru I think yena waso samapita kumuzi mina ngasabita kumuzi chipaki opanda khalifa kwambiri koma kwina kuti kose even ku Britain kumene anthu amanena kuti aya ku Britain khalidwe anthu opanda chikhalifa maziwa ku Britain kuti munthu wamkulu kungolowa mbasi muta kaya kulowa mu train family and public transport yawo yambiri kungolowa mu train mwana olo 5 years amazoti olo wamkulu ndichoke akhale kuda munthu wamkulu ife kuno kumala kunozitika nga zimezo Nox zomwe angaone awa MCP wa kayata kwera mu ndege kayata ima pa 7 story building APM atakhala pansi azona katatu actually munena APM in the 5 and 6 years sa anamika babalo tikamuza na intala over 98 years so zimezina zakamtika makamba anthu fe tisamakhale anthu onena kuti tukamba chinthu na 39 panga apo ya 1994 kamuzana ndi zaka zingati basi nani babalo malapulapu takamba kale too much apapo kumwa apapo saba ndinozoona kuti ivi mudakhati kuti mwachikonza chotani kwasila kuti atenga nimwendetse sangachikwanyisa ndikuchidziwe umene nakhandi yodziwayo kumamuza ife meti ikakula nzeru zathu zochita kugogodera naendanti onena kuti anaina nzeru kwambiri chimene nachite ne unang'amzo takuzoona kusei klasi munomo atintemeti naidi mafana ngakachina suzo paluluma adonongalize alipopi anaye madolo anzeru unana tina lumbani pete ifere mimi nachita dala kuti athu zakhale azinzi zathu samwinaneka ndivuroniza solumbani mulenga anze kwambiba zimonga pati nditi mauzira amfana sikudala bwani nde iya jamakuza masiku hata kuchakuti ife mapuzana wa momuja ndikumagwera na mpaka lero kasuka tauchita mokangira uzizoona kuti athini mmene ndilili neyo ndikafuna kuti ndipange chakuti ndi association yange khaili ndani ine ndokunda sukulu nzeru zimandikabinileko pang'ono amanzeru kwambiri japo anaja apanga akhale azinza iso ndilangizo kwa chinyamata ku sukulu amene mupanga sukulu ngasina zake zikukuvutani pangani zonena kuti uyu akhale nzanga ine amakwera zaduzeni apana ndilibe laptop mauze iwe kusukulu kono kuti mfanzi inake kuti ndochita boy ndi malaptop kaipange imeje akhale nzanga jabile sikwiza cho laptop jenga si prezo umuza laptop ndigwira sungabwere wayo zonozona to kaniko panga sukulu fero libe laptop alisa kaka laptop kuti apange sukulu Musio, gwiza chilo ubongo wako kuti ndimene those are what we call survival techniques. How do I survive? Kasi munomo ineyo ndingokhala average student between 61 to 65. Ndi average. Anzanga naziminya ma 8 ma 9 to ama 90 ajazita kwaziwa. Awa ama 30 jakutiwa. Siyakunopanga nawo bale. So ati banga rose group kuti atopanda nzero. Azikuzani kuti economic recovery plan zinake ndi sosisa
azikufusa kuti sosisa kuti amene leu. What are you smoking? I think surely some people are very high. Anamukamba sosisa uja kuteka pamulati muone sana ndipase mpata budget responsible ndipo nya Facebook. Ejabulu. Now zoti mukuzoe imene mukuchita. Ukozoma yankula kuti atifuata pange ma austerity measures tipange chakuti koma budget jayatuluka. Akuti State House inali metomaliza budget ila jaka 21 billion. Ali ndiondezendra. Ndama ikupita kuti. Demu kalina kuti pali austerity measures ngati kuti pakomo tumadya nyama katatu pa wiki. De mundu uze unadano panopa ndrama zikutivuta de mumodya katatu pa wiki fe ndrama zikutivuta tizidya ka 4 pa wiki nyama hiyo amutu bani sipa kujera zikupindika mimi nali ngati mukudula mene lokhe chakuno nyama tizidya ka mozi pa wiki kwina kukhanya tisave ndrama inaiti kulezi muna mampala kulibe ma passport ndani mavuto hapo madrases ndays hapo yo feteleza kulibe tai yono na kuti antafuna kuti alime ano alimaka tikudzala chimanga chokulitsa kujefereza okulitsa chimanga kulibe malala auti kanzero zake zikubwera panja kuti munthu oyenera kuti panopa tisangalale chifukwa tikagulitsa matumba awiri achimanga umatha kugula tumba limodzi la feteleza kuti anthu matumba awiri achimanga akatenga alibe chimanga cho alibe 1 2 nthawi ndi makolola ife chimanga pokagulitsa anthu chimanga anachigulitsa pa 27,000 ena pa 28,000 samayi wale so even anthu amene kumpanga advisor amene amulembera president kakuti anke zimene za parliament uki athakani ndani sindikudziwa kuti mungusokoneza atu mtsogoleri kukhala mtsogoleri kuzizunguliza ndi anthu osazindikira kuti zidebe zokha kuli madolo kungomumbira lo munthu fona manguza nowero budget yakuti chani chakuti sona akuti chakuti kuna mamene ungoyangana chakuti ndi chakuti basi ukangama kumambo zona dia wa kuna mapa kusizikuyenda ino mukanenelera kuna kuti chimanga ndipo titati khaiba chimanga bomba ino mukuyangana nambali ya mulimi okay tinda mhangata amene salima malayo ambiri amene angoka so telekeze munthu amene amalandira se salary ngati mlonda nthawi ya APM salary rate 5,000 tumbala chimanga liti pa 7,000 so pa 7,000 tumbala amagula matumba ngati amagula matumba ngati 7 na chimanga very good lero gari akulandira ndalama zingati 60,000 50,000 onoba abereka kuti minimum wage 55,000 chakumwezi 56,000 watt lero munenda tankondera gari likachipa timpase 80,000 echabu lero gari angagula matumba ngati achimanga awiri tu basi pamene mndati mumfusere munthu kamwene kuti tibwerere kwa APM kucha kumene magula matumba 5 achimanga ndi apapa pa MCB pa ndi pamene mugula matumba awiri ndi salary muona ngati tingabwerere kuti anthu anena kuti tipite kuti sumundifusa kuti chifaya ndi masapota APM wakala ndamvesesa sumundifusa lero yakati gari ivola ni moto so why don't you sit zinthu zina zetu tikamakamba tikepo nonzero tedikeni nzeru lero tedikhali ni magadi okay o dikhali ndi anthu athu omene ma domestic workers yeah sure wala anthu amene yakupeza 2,000 kwacha 3,000 kwacha pa akathamanga ntawuni pa tsiku ndingo apeza amene ndi 2,000 ndi apeza 60,000 kwacha pa mwezi kuti mumfuse lero uli kuti mfana mbuyo mwapanga banja ani mapeza 1,000 mwapeza 1,000 pa tsiku 30 days makhala bali 30,000 so 30,000 ya 2020 nthawi ya APM amathabe kugula matumba 5 kwambiri pano akupanga no 6 pano apanga times 2 ari kutizombera mmanja tumba limodzi muone kuti nzeru zikuachepera abale athu pano pakupanga 2,000 ari kuzombera mmanja ndalama apanga 30,000 chawamba kuipanga times chani times 2 koma akutha kugula tumba limodzi ndi half la chimanga basi pomwe nthawi ya APM amatha kugula matumba ngati basi anthu mukafika kanota return to anthu mdalauta amachanda akatundu ndikono boma la America linamuza tapita ukathandize kubalayo nditondo they ine mwandifuze I have decided I want to be my association should be with that nde you have this song kodi timaiti chani aingi chuma lichopereka kwa IBM so ndikono nyikuja anthu anena kuti sono nanga sono bwana tipange bandi kuti napanga mistake kuna malawi masangasa akazindikira tapanga mistake ambiriwa chimene kuti sangasa kwambira khala chete okay mukainawo amanja anthu achabe
the silent majority Aha. yakhala pe zose zikuchitika manyanga kuoneka pawa amkhachete Pala Roseri. nyimbo jangu imba pasipatima tilibe chuma chopeka kwa apita Ndipereka vote. Ndipereka Voti yanga. Ndipereka ine Ndipereka vote. azakhala mundu pa 16 September akunyamba kwenda mutima Basi no. Yeah, my cross over. Koma honestly speaking, Malawi zinthu sizikutani. Sizikuita bwana mulati mpitolo midzimu mukaoneno anthu amidzimu akuvutikira. So now apopo kuti tisanzo timapereka tija tupereka isanzo chonena kuti munthu yamnanga kuti atengepo pagule chakudya alipire rent atumize mwana ku school. Do you know lero kuti kutumiza mwana ku school chukhala chiphicho cheni Kwambiri. kutumiza mwana ku school kupeza kuti yayi mukabanga apply to student loans board and ndangata mena Kwatenga. Honorable Lipipa. Nathokoza kwambiri mubwera kuzacheza nafe. Takambirana zambiri kwambiri, and I like how you have expounded the issues Malawians have, the reservations they had on APM, and the comparison. It's evident enough that whatever we have here is total nonsense, trash. Malawi is being led by trash. APM was passionate about Malawi. He still is. There is we need to go back to proven leadership. Thank you very much, our viewers. Nsanje tuchitipa. Until next time. Ndipo next time, sutisobweraso inu yani. Chairman, akusika, kwa mayaka, kaya kumbulunji kurumpi, tikana nao pana. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.